Aduh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak semifinal, golongan kalah, Bapak Mawardi. Polisi. Nomer 8, babak semifinal golongan menang. Aduh. Ada apa dengan terapi Watson? Boh, yâ col kadhibi'.